Madonna E' lo col cordino che mi fa una paura della Madonna E' questo che mi fa più paura E' la Bressanelli che parla Andiamo alla morte Dio saluta Chi è Dio quella luce lì? No Ora facciamo un'impennata Con le penne Le penne col carrello Che non è seru Che non è seru Che non è seru Che non è seru Questa non me la ricordavo Che botta E vedi che botta Ah frena frena Ah frena frena Questa è comitevo No